Hongka hamjatona no जों दिनै हिंखाय बिश्रामगन सकबायजाक oro koya khoroksa salata college pori tongnai bini kainani na kidney hamlia emia boma sahormani belai khe bipod donglai tongkha rang pusak roi kidney change khaina nangnai kidney ma slainai bini abo ngai boma nori sinai bai haibana kidney slaina phano blai rang nango ngai lokorokni sobamung belai nangai tongkha borok sogi angai tongkha ne sahorai sing tini phailai manita ngai abo Bisramganj bazar bai kisa lai hayo para to ang exact saimalia tamo para ngai oro no bongnok lama kinaro sing tabok thangai buji nailainai tamo bahai kok salainai ita ngai sing sokpai lekha Bisramganj tampara bai nungmo o Dewan Bazar ngai oro busla nin busla ne bumung tamo Arjun Devarma ngai kidney hamia ne nangano sahor mani bomtei kisa sai khanari gari ta bomtei khe mane bon kidney kono no hamli ya hinsau ta ngai hamli lian sama bitoro change khalaya sa tengli ya hinsau ngai change khalaya ngai bu ma salai sanai tana selanya ni bo ang saka brok sumuta no pam khalai manai ngai ani dina bin dakkan sagra ka sekan guru bini guru bebang milio joto no rimanu bono dina kai maya nangkai ni ani dina ina gosina kang buma ani dina ini ngai bongge daktar hamza ka insa kani kok ngai bokasya nang kaisa ke tonglai mangka ka han kok ngai tak ani rang ni problem ta boro phono gai mani na rama phunung mani ngai angoro agutala phunuka ngai agutala phunuka silongo butolangka ngai tak lasokai chenayo sing 1 tarik thangka chennai bo hospital Apollo hospital be Apollo hospital aro thangai da sasukman kidney hamia aro thangai ko dialysis khalai tu pekya dialysis nangsinai ne jere go bari jak sugoi to kha poruke kubko bawo thuibo manjagliya mutri manjagliya aro thangka man poreke gedi bi mo dialysis khalai asa komiliya te ko dialysis khalai dialysis koi bar khai dialysis sai 5 bar khalai ke 5 bar aro no Apollo Apollo ngai dialysis khalama poreke boleng ithang sauka khorsa nogoton thaimani ngai hai admit khalai sauka au khorsa admit to se 50,000 thangna hadi rang emne bosak baluk khaba baluk mani ngai 3 masiko baluk ya ko 3 mas moton siko ani poila bumto yang sada saja poila saja gya do abo tamnai bokrok sekang himjago bokrok sekang himjang man poreke mokol mu gyangka ngai jeng oro agutola IDM tulang thangka mokol phunungai ni tang bono ta mokolo sepule romo na mokol sepule sekang wan mo gengke topon apro opunta manja ya do gengke butom sabetel hangsau kan kire beto di or kai mo le nai gengke mokol ni oro phunu goi pai nai borok dora borok dikha hai ro gengke teso butom sabe phunu kiran do boy phunu pro kun pa romi meya tam hai ta Oktober na আপনি সেখান আগস্ট মাস আপরু সে ফ্রি পরীক্ষা ছুটি পরীক্ষাতে হইছে খালে আপন সেখান খালাই যা পয়লা সাইমিয়া কিডনি হামিয়া হনাইতনা মকল সে নাইলাই তংলাই তা কিডনি তো পয়লা সাই নমায়া geng geng ke tewaisa ni pore bote sen biru gutam san no tewaisa khalai je mam phino waisa wani to khalai ri pe tewaisa khalai je mam phino sidi pore ki pore hai nang ma khalai ni ta sat mal khalai geng ka puru ke mam ka problem ki jata geng ke asu kotor yang sobo de to pano ang ke sa tam khalai ni ang samalo abon ta ang daktar phunu luwa nang ke bongkai abon pore ke manuj gup sarbe thaisa ka bol tikni ni chong ke ba bol theman pore ke bo khalarika sonography CT scan thoi sutoi beba sapta por khalari suka asang phai kus komiya binabo gengko tipra ke kaisa sihni samani geta ko sena ye pulu thamale kono nese bin sam khalali ya ni sau gengke ba ang bokhro pori thaka bla ta kono ba bimali ya oro tongfro ke kaisa hne samani na manus go bainai jakha ke aro thamal tak kono nese sau bokhro kun phano sam khalali ang sangkatan ngai belai
khairok ma sincha belai wana jaknai kok no tabuk bini sarai kidney kaini no hami ang tongjakha gabono salaina nangai tongkha borok ge borok chennai apollo naijakmani ma salai sinai ge tabuk salaina hangke tabuk kidney rok tabuk thang tongmani kogya belai wana ma sincha tei belai kirma sincha hai ge aro salaina bo abo nini khokjak khongnai amtui bai bo tong yable rang belai khe amount kotor nangnai ge bosok rok sa borok 12 lakh nangnai abo salaina hangke se abo bo nang sirinai na ani sirinai kuno paina poino kuno nai ani problem tong ke bano jung rinai ang haike sai pya ke bano jung go hi otak khano belai khairok ma sincha ro baini mokolo mok toina gai belai tamjani hayengo asiri siri bo sani bagai kaga koko ngai bono donate khaisinai bini sraini bagai haipano se 12 lakh sano na nang ri bose ngai amo thang tongmani kogya sagrang amount kotor belai tamjani hai ma tongo mana ang bunia phaw khokse pa khong pa chu ba chu san na pa na ang emamun bui besang jakai sai pala yang sengnya ka busuk nang abono norok khanai man khana srai bin srai ni kidney hamya abo salaina thanga hangai 12 lakh nangnai bini ama kidney donate khaibano se nge bainang tamon kok kasana mo song tamo soba mong sana mo gani taku bugu gani le okra ani dara mama babu sung soma no bani saksa lai soma no bang ko jauta kok sapanu tu khomi pang dara je pari bai situ gelan busat neni saraina mane tebi ani busat tak purta busomoy student da student bie paidrok tak emisi khalai to bu bini emang di kubu yang kudu khalai bini to kabang mai emang tong nas tong ni srai rok to sibai nok bai kabang mai emang bong ni tongo belai tam jani hai abo hai srai rok student ja bon kabang ma future tong bu babu gerija bu babu gerai puchi bari belai khairok ka bu phangkai bu furu rok yakar kalang 2000 borok pori tong bai bo class rok aku nasari kesi 1 kesi 2 si kuado okra gobri to sikon kelai no honman afro kesi 1 rok si pori tong hangka afro yakar kalang zamani gabono nangsini tipra sarok no khagana maya gana dada mama kakak som-soman ani saksa lai som jai mantui na sari sobat bang situ ang khulum jawo ya ko jawo tang khalai sina jai mantui nang soba mong sanja kata